Hebru bung 12 cang 12 kan siar a si len, a kham zetmi nan kut thlir uhla a ṭhiami nan khuk khauhter uh timi kan hmu. Pathian fale hrangah hin nitin kan nunnak ah a tawpkhawk, a netnak, ka thleng, ka thiam thluh, ka ngah thluh, ka thei thluh ti a um thei lo. Pathian hnen kan thlen lai hlan lo cu nitin ṭhansoh pitlin ṭul kan si. Curuangah na nun ah ziangvek harsatnak le buainak a thleng a si khalle, hmailam pan in kehkar awla zuam aw, zuam ṭenṭo hrih aw tiah thazaang lo pek ka duh. Ziangahtile hlawhtlinnak hmuahhmuah hi zan khat thil thu ih ra thleng thut thimi an si lo. Harsatnak lakah, buainak lakah, mualphonak le voi tampi hlawhsam hnu ih zuamsal reronak thawi ngahmi a si. Nu ih pum sung ihsi kan rung suah tikah ṭah ti lo cu zianghman thiam cia kan nei lo. Zuamnak le zirhnak ihsi kan thiam cop le kan ngahmi hlir an si. Hlawhsamnak taktak timi cu tumtahmi ngah lo, thleng ban lo ti hnakin zuamsal nawn lo, tuah peh nawn lo, lo le tawpsan timi hi a si. Farah zetin na suah tikah na mawhnak a um lo. Asinain farah zet ih na thisal a si ahcun na mawh rori a si, tiah Bill Gates cun a rak ti. Hlawhtlinnak ah hin zatek ah 99 hlawhsamnak a tel, tiah Honda company dintu Soichiro Honda khal in rak sim. Ol ai te na ngahmi cu a lak ih pekmi a si ceng lo ahcun thil ṭha zet a si lo ding. Ṭongnak hmanah thil ṭha cu a man a ol dah lo, thil man ol khal a ṭha dah lo timi a um. Zuamnak in mi zianghman lo kha mi pitling le mi hlawhtling ah a cangter ṭheu. Curuangah atu fang na dinhmun a sia zet a si hmanah beidong loin na tha thlah mei loin hmailam panin zuam aw. Na thlen cin ihsin theihtawp suah in zuam ṭenṭo hrih ko aw. Na zuam a si ahcun na neih le co theimi ziangkim hi an si ve thluh. Pathian cahnak le fimnak rinsan in na ṭuanmi, na tuahmi le tumtah lam panin na tha suah awla a ṭha bik suah ringring aw. Hlawhtlinnak cu a zuamtu parah le beidon thiam lo pawl hnenah Pathian in a takin a coter ṭheu. Curuangah zuam aw, zuam ṭenṭo hrih aw.